Tangsal horo samung sitra tangnairokni yago tanwi kwlangjakha Teliamura Maharanipur Kalibari amchaini khoroksa hukbar khlainaini kainwi rabasi thalik buphang. Patimungni yagulo Teliamura thanao koksilchamung yapharkha thalik buphang tanjaknaini nokphang Uttom Kumar Nag. Phiyaba patimungo kebono majra beryawi sak sak se kwpal hamya hinwi kha kamjakmani kok sakha nokphang Uttom Kumar Nag. Thalik buphang tanjaknai nokphang Uttom Kumar Nag khoroksa cancer patient. Aboni bagwi samung kwrak khlaiwi manjaya. Thalik buphang kaiwino nukhung chaloknani bagwi chaitokjao. Phiyaba abono sudu mokol kiyorjagwi hor andaro tanbaiwi kwlangkha samung sitra khlainairok. ঘটনা হচ্ছে, কালকে রাত্রে কে বা কাহারা আমার এই সফরি কলা গাছ এবং সময় কলা গাছ প্রায় 250 উপর মতন কে বা কাহারা অর্ধেক কাইট্টা ফালাইতে রাখছে। এবং আজকে সকালবেলা আমার মানুষে খবর দিয়েছে যে গাছগুলা কে কাটছে। তখন আমি বললাম যে, "আমি তো ভাই কইতে পারি না, আমি জাগাত গেলে বুঝতে পারবো।" আইসা দেখি যে সবজি কলা গাছ আমার এইভাবে কাইট্টা ফালাই দিছে। আমি একজন ক্ষুদ্র কৃষক, এই আমার বক্তব্য। এটির উপরেই কি আপনার পরিবার চলে? হ্যাঁ, হ্যাঁ। কতটা গাছ আছে? প্রায় 250 উপরে আছিল। কাটছে কবে? হ্যাঁ, কালকে রাত্রে। কি মনে করতেছেন? মানে এরকম কারোর উপর সন্দেহ টন্দেহ কিছু হয়নি? আমার মনে কোনো সন্দেহ নাই, তবে সামনে পূজা উপলক্ষে করলেও করতে পারে। সামনে দুর্গা পূজা আছে এবং কালী মন্দিরও আছে। এই আর কি আমার কে বা কাহারা আমি বলতে পারি না। কোন জায়গা এটা? এটা মহারানীপুর কালীবাড়ি রোড। এখন আপনি কি করবেন? কি পদক্ষেপ? আমি কি করবো মানে থানাকে জানাবো। আপনার নাম? আমার নাম উত্তম কুমার নাগ। কতদিন ধরে এই কলা বাগান কাজ, কলা চাষের সঙ্গে যুক্ত আছেন? আমি প্রায় 15-16 বছর ধরে আমি এই কলা গাছ করি। আমি ক্যান্সার রোগী। আমি একজন কৃষক, আর কিছু না। মার মন্দির তো সামনে তুলে যাবো একবারে। Jotono no khulumkha, o samwtaini salno rwgwi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers ni bwkhaktwi kha kaham tei hamjakma yapharo. O samwtaini salno rwgwi rwjagwi tongo 30% discount. Au kubuino, o samwtaini salno rwgwi making charge ni sakao rwjagwi tongo 30% discount. Oboni logi logi 50,000 paimungo rwjagwi tongo hamthokma sokat. 24 September 2022 salmarini simi 4th October 2022 jora tongnai o offer. Oboni bagwi tei leryawi dakti dakti phaidi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers phalnogo. Chini nikuma Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers. Proprietor Deepak Debnath, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Salthang, Tripura. Contact number 7005658734 eba 7005317588.